Kha le Zomite i omna cit ah i dam kim tek hia, nitak lama en pawl i hih leh an ne nai hiam ci-in ah, kuate cih dan leh an ne khin maw Zomi cih dan in ah maw, a masa penten in ah hong bangci dia muakna ci ding hia, hong nei masa ing ei le. Tuni a i gen nop pen ahih leh, podcast dan hi ding ahih ciangin news kigen dan a, hia ci, hia ci, hia ci, hia ci, hi ci lo ding in ah, ei i opinion ahi zong a maw, i ngaihsutna ahi zong a, a tuamtuam i lungsim a hong suak bangbang gen ni in, no zong na ngaihsutna uh hong kuppih thei, tua khit takteh subscribe a mek nai lote khong in zong na mek un la maw, like a pia nai lote khong in na pia leu cin cih a gen nuam hi ve. Tua hi in ah tu lai-ah pen a hot news phadiak ahi leh bel Iran le US mah hong hi den kei, tua pen kikheng thei ngei lo. Tua kikawmkal le ei India gam sunga thupiang khat piak, gen pak le hang in ah, i sanggam Kukite le Nagate pen hong kisek kik leuleu in ah, tuni a update ahi leh bang bel kidona lian pen a detail kithei lo ahi hanga, Nagate in ah Kuki civil mite maw, khuasung mite ci zaw diam, mi mawkmawkte pen mi nih that uh, tua pen a lim khawng a zong kimu thei in ah, a genna vuah hi leh pen hih pen a mong nei lo ding maw, tawp hun nei lo ding in ah civil war pen hong piang kha ding hi. Nam khat le nam khat kikal ah kidona pen nasia mahmah kha ding hi cih ngaihsutna hi in ah, hih tawh kisai ah pen tu laitak i panpih theihna pen thungetna hi maw. Tua ahih man i thunget sim in ah sanggam Kukite le Nagate kilem theih nading maw, gal pen nak ninhuai lua mahmah lel. Siang kei leng i kim i pam bek hi lo a, a leitung gam liante gal kidona hang a ei na ngen in sup lawh maw. Tua ahih ciangin leitung pen a nuam theithei, peace om theithei nading a thu i nget ding cih tua thunget pulakna kawm le i dahna pulak phot hi hang ei. Tua hi leh tuni a ka gen sawm hi leh pen American te pen thazawm pian cih hong hi in cin. Thazawm pian i cih ciang, na ngai leu cin ka gen nop a tel ding hi uh ci. A masa Denmark lian a hong ki-update khat bang om hiam cih leh American i galkap phualpi ci diam maw, Pentagon in ah bangci lai khat khah hiam cih leh, hih Iran le US kidona sungah pen American galkap 140 bang liam hi ci uh ei ve. Tua pen a confirm ngiat uh maw, kipsakna a neih uh hi in ah, ahi hang a tu ciang a si hi leh bel guk ciang bek om. In ah Iran te zong pen amau na dawm lo veve, bang hang hiam cih leh amau zong missile tampi mah na nei, drone tampi mah na nei. Tua ciang a a target ding uh pen na om sitset khin den kei a ciang a, a deihdeihna vuah lawn thei. Tu ding maw, tu lo ding, hoih tak kap kha ding maw, kap kha lo ding cih pen bel tua thu tuam ci uh. Tawmcik hi hong hi suk lai ning aw. Ok. Tua pen thu tuam bek hi in ah, ahi hang a pen amau zong Iran i cih mawk pen Middle East a ding a a na maimai lo veve. A gal hat penpen khat hong suak ahih ciang amau zong American te tampi tak mah na liamsak zo veve ci uh. Tua pen thu khat ci ni. Tuni a ka gen nop bulpi pen ahih leh American te thanemna ka cih pen bang hiam cih leh, hih American pen leitungah technology pilna lam sangah a hat mahmah le a sang den, mi sangah zong a kum 10, a kum 20 banga a maitai den maw, kal khat kal nih kal 10 banga a kalsuan masa den kei ahihna tawh kituaka vanlam dalna kisai maw, gentehna a drone maw, missile maw, vanleng maw hong pai le a kapkhiat nading, Shahed ci zaw hi a, bang ahi a, a min zong thei keng. A vanleng dalna ci pak mai uh. Vanlaizang lam tawh kisai a pen amau pen amah advance mahmah, a na sang mahmah uh hi in, ahi hang a tutung Iran tawh hong kido ciang a hong thanem pian uh ve. Thanem i cih ciang a amau in ah i deihzah taka na bawl kha lo uh suak ve. Gentehna a kum khat a 100 maw cih khawng bek na bawl uh ciang a, a na bawl tak uh ciang tun Iran in ah nisim nisim a drone maw, missile maw hong khah den kei. Tuate pen nang zo nawn pha lo uh hi ta. Tua ciang a tun ah South Korea gam a omte maw, vanlam dalnate pen puak uh ei ve Middle East lamah. Tua pen South Korea lam pana genna bang ci hiam cih leh, hih American te in ah a galvante a laihsuk a laihtohna uh tawh kisai a bel ko sep theih bangmah nei kei hi ung ci. A kigenna ahih leh hih tawh kisai ah South Korea te pen lungpatau mahmah, bang hang hiam cih leh amau i gamah missile dal nading, ahih kei leh drone dal nading, ahih kei leh vanleng dal nading, tua i tua a dal nading ci mai uh a bomte om kei hi zenzen le North Korea in bang sem ding cih pen kigen thei khol lo. Tua hi ciang amau pen lunghimawh sim peuhmah hi in ah, hih North Korea te zong pen amau gal khawng a deih lua cih zong hi masa lo napi in, ahi hang a South Korea pen do nuam kinken, phin nuam kinken. North Korea ngaihsutna pan hi le bel South Korea pen ei gam hi, tua ahih manin ah kipawl ding maw, i gam khat suaksak ding hi hang cih pen ngaihsutna khial lo. Tua cianga South Korea lam pan hi leh zong ei pen South bek hi a, sanggamte pen North hi. Tua cianga i hih theih leh zong kipawl ding hi ci hi in, ahi hanga tu laitak hi leh bel amau gelna South Korea pen do ding, va la ding cihte bel ngaihsutna om lo hi in, ahi hanga bel i ci ngaihsut gawpgawp a maw, hih pen opinion dan mai gen a cia hi thei kei hi leh bel amau zong kipumkhat nuam mahmah ding ci ni. Ahi hanga leitung i cih pen kikhen khit vet ciang, ahi kei leh makaite in a thuneihna ukna a neih khit vet cianga khahkhiat ding pen hamsa sa uh. A diaka hih dictator lamte, anasinte, ukna za a deih ngaungaute a ding ia bang bel haksa phadiak deuh ahi ciang North Korea lam pan bel tua banga kigawm khop ding cih khong bel sang zo lo ding ci ni. Ahi hanga South Korea te pen amau lamah a pai ding hi leh bel, amau khut nuai a om ding hi leh bel sang zo lel dih uh ciau. Ok, tua pen hih a thu kizom a i gen pak hi in maw. Tua banga Middle East ah hong koih zihziau uh ahi ve. Ina, hih tawh kisai a pen a theih nop huai a pen America in pen hih ci ngaihsutna galvan pen hau mahmah le kilawm ciau. Russia khong bang hi leh Ukraine tawh hong kido ma vua Europe gam khempeuh tawh kipawl bek tham lo a American Sen tawh a kidem ngiatngiat ahi ve. Tua pen a hat mahmah ding i sak hi in a, Ukraine tawh gal hong kido taktak cianga baih na sa lo amau zong, amau khoma na lel mahmah kei veve. Tua cianga thauvui thautang bom bang e tampi tak bawl kei, bawl kei, drone bang hi leh bel, sorry, Iran te kiangah a lom a tanga lei kei. Ina tuna Iran in American tawh hong kinuai leuleu cianga Russia lam pana lelhna pi khat hong suak ci ni. Bang hang hiam cih leh Russia te in a Ukraine a zawh detna a hang a bulpi pen a tuamtuamte hi zong hi mah maw, lei lam pana amau i siamna le thatna zong hi mah, a hanga a masa hi leh pen hih drone ahi ve. Russia le Ukraine kidona a pen a kitel taka i muh theih pen drone lam tawh kisai hi na. Hih drone lam, drone i cih pen nidang lai bel video kizaihna, ei Kawlgam bang hi leh bel mopawi a dinga video zaihna maw, ahih kei leh bangci dia Jubilee khong a kibawl cianga video kizaihna, mankapna cih khong a kizang hi na. Ei Kawlgam ah zong tun drone i thupitna, ahih kei leh drone i panmun pen lian mahmah ci pak aw a tom a. Tua cianga Iran in a tua dana missile tam, sorry, a drone tampi tak Russia lamah hong puak zawh nawn lo cianga Russia te zong tun thanem tuam peuhmah uh. Ahi cianga amau zong a hih theih bang vua cina amau le amau a zong bawl ciau. Bek tham lo a Sente khiang khong pana a copy khong uh zong tampi tak om, bek tham lo a Sen gam khong pana drone tampite maw a lak um. Bang hang hiam cih leh Sen gam, Sente i bawlte zong na maimai lo drone te bang hi leh. Bang hang Sente pen copy nak siam lua. American gam khawngah van a kibawlte pen copy ziauziau ina second hand a pat hanga pen zat cing mahmah lel ci dan ahi ve. Tun Kawlgam khawngah i zat cycle maw, mawtaw a tuamtuamte zong copy tam mahmah e maw. Tua zong thu tuam khat ciau. Tua khit tak ciangah hih American te lam pana a kipsak uh pen bang hiam cih leh amau zong Iran te i drone dan bawl uh ei ve. Ahi hanga Iran te i drone te ciang hi leh a thutuamna pen amau manlang ding ina tua khatvei a len leh tua a lenna a puakkhapna mun lianah a drone pen a puakkham hi ziau, kilehkik cih bang om lo ding. Tua pen nidang lai-a Japan te galpi nih lai-a a vanleng uh a mintap kamikaze cina huihpi, ong bangci dia huihpi mintam maw, huihpi in ong hu hi a ci a, a mintam dan ong suak ve. Tua hina kamikaze drone nam dana a bawl uh hina. Iran a cianga hi leh bel va leng ding ina a deihna uh va taih ding, puakkham dingin mi si ding maw, si lo ding maw thei lo manta. Ahi hanga American ten a copy leuleu cianga hi leh va leng dingin bom zong va khia thei ding ina ama i munah va tukik thei ding cih pen copy hina. American te zong pen tu lamah thanem leuleu naupang hiam cih leh nidang lai tuma kum 10 ciang bang hi leh hih mipi company te khawng maw, gentehna AI i cihte ahi zong a tuamtuam set van tawh kisai lamte ahi leh mipite sanga sau, bangci dia a madawk zaw den ahi ve. Ahi hanga tu lam ciang hi leh mimal i neih company te tungtawn, tu lai diak bang hi leh AI khun hi ta i cia, AI nei company te i tungtawn beka kinga uh ina amau pen mi nungah om ta e. American galkap te pen mipi nungah ngom uh cianga kai lo ta. Tua hi cianga deih zah a amau zong na advance lawmlawm lo lo. Ahi hanga tua ka cih ciang na telkhelh lo ding uh, American pen a neu bawlna hi lo i cih nopna. Mi khat pen siam ei, kici ngei i ci phial zonga amau i thanemna mah nom veve ci pen a gen nuam kai ve. Tua hi cianga tuna American lam pana van lam dal nading ong thanem pian kei ta uh i cia amau zong cimawh ta ci mai aw. Tua hi cia tua van lam dalnate pen South Korea pana va puak kei in, bang hanga tua banga puak kei cih cianga i ngaihsutna bel gampi khat a cia bawl thei mengmeng ding hi ci i ngaihsutna. Ahi hang a taktaka tuate pen ei ummawh banga zit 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 sa mitphiat kala kibawl man ding hi lo maw. Bawl ding hi le sum tampi bei ding. Tua dinmun ahi cianga amau zong tu laitak lungkham simsim pian. Ahi hanga bel Iran val lam tawh kisai ahi le bel Donald Trump i genna ah, "No need to worry about that. We control all air," ci a ve maw, ci nopna. Val lam tawh kisai khempeuh bel ko i khutnuai hi, lung himawh huai vet kei idea. I Iran te i galval leng lam tawh kisai khempeuh a sia hi ta hi. Tua cianga American te na bang hiam cih leh nidang lai-a galpi nih khit pana a lam uh vanlengte maw, a lian bembamte, a manlang lolo la a sensang lolote zang uh ei ve. Ni a kido masak ni penpen uh hi le bel vanleng hong pai cianga a kimu ding i cih radar te pan nangawn a mu lo uh ei ve. Tua pen B-2 Spirit le B-1, B-2 te a zat uh hi na. Ahi hanga tuna ciang bang hi le tuate zang nawn lo uh hi na. Galpi nih khit nunga a bawlkhiat Vietnam gal lai khawnga a zatte khawng uh va zang lel. Bang hang hiam cih leh Iran huih lak pen amau control khin ta. Tua hi cianga hi na, hi tegel bel koi ciang paito ciang ding cih bel en zong kithei lo. Ahi hanga leitung a dinga bel shock mahmah ci ni. Amau tegel hanga tu namgimtui kah hong suak pah maw. Ua pekpek a gal lo ki hanga ei i omna mun ciat a kithuak hong suak ve. Tua hi cianga khualzin ding zong baih lo kinken ci uh. Namgimtui a khang le i mawtaw sap, i cycle sap hong khang cihna hi pai ve. Tua hi cianga hi tegel pen gal a manlang theithei a hong man ding uh lunggulh huai ci ni. Tua lo thudang gen ding zong tampi om. Ina tukim nai-a bang hi leh bang ci hiam cih leh American te ina AI pen limzat mahmah ci khat hong thang peuhmah ina. A ni masa penpen ni-a Ali Khamenei a viklup lai vua zong pen AI pilna tawh hi ci bek tham lo a, Venezuela a do lai vua zong pen AI mah zang hi ci, ci nopna amau i genna hi le bel AI pen kizang mah hi. Ahi hanga AI ina galvan tawh kisai bel full control hi lo. A meng control a bel mihingte mah hi in, ahi hang AI pilna pen kilimzat mahmah hi ci. Tua AI i manphatna le amau i mun thupi ahihnate zong hih galte tung pan, gal kidona tungtawn pan a kimumu suak ci. A suak bangbang tuni a gen hi a ngei maw, news lai hi buang, podcast lai hi buang, cih dan khata a suak bangbang a gen hi ve maw. Tua ciang a ngaihdan a siam un la, hong thei siam un, mailam hun ah a kul bangin ah thu tuamtuam news ahi lo zong thu manpha tuamtuamte kikai khawm in ah hong hawmsawn ding hi ci khat hong gen nuam ing ei. I omna ciat ah Topa'n kem hen aw, lungdam ei.